Mais quand tu arrives au guichet, le jour du départ, tu demandes s'il y a de la place en business et combien il faut rajouter. Comment tu fais pour voyager en business? À un coût, ça a un coût, mais ça n'a pas le même coût que quand tu vas sur le site directement. Quand tu arrives au guichet le jour du départ, tu peux même t'inscrire avant. Mais quand tu arrives au guichet le jour du départ, tu demandes s'il y a de la place en business et combien il faut rajouter. En général, il faut rajouter 4 à 500 euros de plus pour aller en business. Donc finalement, si tu t'en sors bien, tu as pris ton billet à 400, 300, tu rajoutes 400, 300 ou 500, ça te fait un billet à 700, 800 en business. Et comparé à 2 000, 3 000, voire 5 000 euros des fois la business, tu as fait des économies.